Xolo kancinci uba uMadolo bendizama ulungiselela uba ubhishophu ukwenzela okokuba simnike indlela indawo yakhe ngendlela elungileyo. Ndiyaqonda okokuba sonke sime kakuhle ngoku. Uzawuthabatha indawo yakho ke uba uMadolo. Culo elizukileyo ke sizawubhekana elizwini besetshile uba uMadolo seyikuyo indawo. Culo elizukileyo. Ndicela umama mongameli asikelele ngapha asimele nengubo kweli cala. Mama mongameli zama. Njengokuba setshilo ke abangenayo uba umongameli ebethe ndimfundele ilizwi lokulanda ingubo kaba umongameli ekamereni. Siyafunda ke ivesi yesine isahluko se-13. Ingubo endayishiya eTrowa kuKarpo uze uyiphathe ekuzeni kwakho. Vuma ingoma. Igama lenkosi malibongwe. Silandile ke ingubo yalo tata. Nkosi. Nantsi apha kum. Ingathi nombhali yasiqinela. Nkosi. Uthi ingubo leyo yayibayidrowa. Haleluya. Igama lenkosi malibongwe uzuyithathe. Haleluya. Amen. Konke ngoku siyithathile pha. Nantsi apha kuthi ba ubishophi. Amen. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Bethuna akho nto ibaluleke njengengubo yenkokheli. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Ngoba incwadi yeBhayibhile mntu omdala ithi intaka zesizwe siyi-1 ziflya kunye. Yes. Hallelujah. Yes. Amen. That means it was the same feathers. Yeah. They flow alone. Together, madoda. Egama lenkosi malibongwe. Yabona ke xa sincokola ngomcimbi wengubo. Yeah. Hallelujah. Yes. Kuzawunyanzeleka ba ubishop siwazi okokuba akho nto ingxaki njengengubo. Yes. Hallelujah. Amen. Yazi lento ikhe yenzeke phakathi ezulwini. Egama lenkosi malibongwe. Amen. Xa isithunywa sikaThixo simisa uMoses ekhangela ingubo ayinxibileyo. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Kanti ngalo lonke lo xesha le ngubo ayinxibileyo uSathana uzayithini? Uzamchasa ngayo. Madoda. Abantu bachaswa ngento abazinxibileyo mfundisi. Yes. Hallelujah. Yes. Yabangela le nto bazalwane izulu linxakama ngenxa yengubo ezanxityiswa lo mzalwane. Kodwa namhlanje sithi nantsi kwingubo kakumkani. Inkokheli le bazalwane. Inkokheli le. Amen. Akho nto ibuhlungu njengokuba umfundisi. Sihanjelwe ngumntu onetalente kangaka. Haleluya! Ebazalwane, kukho abantu abanetalente, mfundisi. Egama lenkosi malibongwe. Ngelinye ixesha kukho into ethi, hayi, noba bekuhambe mna, aseke yena. Egama lenkosi malibongwe, ngoba le nkokheli ibinetalente kakhulu kuzo zonke izinto. Uthini umfundisi xa incoko lapha? Wathi le nkokheli ibisenza yonke izinto, into ezininzi sisifundiswe yiyo. Bandithandayo bawubhisophi, xa into edibene nenkonzo, haleluya, ndithanda kakhulu umzalwane edibene nenkonzo, haleluya. Abanye abantu iingubo bazibone phaa kuye, haleluya. Igama lenkosi, yazi uba ubhisophi, iingubo ezininzi sizibone kulo mzalwane. Igama lenkosi malibongwe. Nendlela yo-actor abantu abaninzi bayibone phaa kuye, haleluya. Kangangokuba wayesithi xa ethetha, ndiyithanda loo nto leyo, athi ba uMadola ndiziqeqeshela lo mzalwane ukuthi ngengomso abe yinto ebomini. Amane ndimjonga Siyabulela. Kumkani, asithi ndiziqeqeshela nje laa mzalwane, ngengomso mna ndizavala umlomo, ndingukumkani, ndinikeze indawo kuye, ndithi qhuba. Egama lenkosi malibongwe. Namhlanje ke nantsi ingubo yakhe. Heyi, yaxaka ixhego xa bazalwane sebesenayo ingubo, haleluya. Yathi ingubo yaba phambi kwexhego, athi bazalwane, khawufanise le ngubo, asiyo kanyana wakho na? Lami ixhego layijonga. Madoda. Ayifaniswa le ngubo. Haleluya, igama lenkosi malibongwe. Lathi ixhego, hayi mani, andiyifanisi into enje. Haleluya. Zikhona ozifanisayo, mfundisi, kodwa zikhona ongazifanisiyo. Sithetha ngengubo. Madoda. Haleluya. Amen. Ye, ndibe noloyiko uba umfundisi andishumayeli, qha bendizama nje upicturize ingxaki yengubo. Igama lenkosi malibongwe. Uyiva inkokheli isithi, ndiyashiya mna ezi ngubo. Haleluya, usindwa zingubo. Igama lenkosi malibongwe. Eli xhego lade lathi xa selithetha, mfundisi, lathi ubangenele yingubo yonyana wam le, ndoya kwelabafileyo ndinesingqala. Bazalwana, sihamba nesingqala namhlanje, sihamba ngesingqala, asihambi kamnandi. Ewe, ingubo yona sibambile, mntu omdala, kodwa isingqala sihamba naso, bazalwane. Egama lenkosi, lomnikazi wengubo. Hayi bazalwane, khakhenweni, andifuna ichaza kakhulu uba mfundi, ndoyika amaxesha wakho tata, kodwa xa ithuba belivuma bese ke sincokole. Igama lenkosi malibongwe. Khanizikhangele ingubo enizinxibileyo uba bahle kwazo. Egama lenkosi malibongwe. Madoda. Namhlanje sithi ke nantsi ingubo enkokheli. Igama lenkosi malibongwe. Futhi enkokhelini khawujonge amanqanaba awahambileyo, usuke ezantsi, bazalwane, uyoma kubumongameli. Egama lenkosi malibongwe. Abanye abantu elathi uba bawubhishophi lincinci ukuba balifumane ukuthi bofikelela kwezo stage, kodwa namhlanje sithi nantsi ingubo yenkokheli. Egama lenkosi malibongwe. Kodwa ke apho ndisakhona, abazali, iyi-one apho ndisakhona, ndisaphaa kuba ubhishophi. Egama lenkosi malibongwe. Uzayibamba uba ubhishophi asixelele kokuba le ngubo njengokuba ime ngolu hlobo nje, kwenzeka ntoni apha kuyo. Khona ipicture yale ngubo, bazalwane. Igama lenkosi malibongwe. Mhla wayibona uYohane ehlele esiqithini saPatmos, wabuza amadoda amakhulu, wathi, ewe, haleluya, sithanda ukhangela, ndabona abantu bathe kuhamba ingubo esimhlobo. Wona mbuza ubuza kokuba, ewe babani, ingaba ngobani abantu abanje? Madoda. Haleluya. Semi isithunywa sikaThixo, samjonga, sathi, hayi mzalwane, khawubakhangele kakuhle aba bantu. Haleluya, ujonge isinxibo sabo. Igama lenkosi malibongwe. Isinxibo, bazalwane, siyathetha senkokheli. Igama lenkosi, nkohle zibona ngubo zakho, mzalwane wethu, ngenye imini izawuthetha ezo ngubo. Igama lenkosi malibongwe. Wathi xa incokola isithunywa, sathi, jonga, aba ngabathe besezimbandezelweni zomhlaba, haleluya, bathi bogqiba balihamba ugqatso labo, ngoku bafikelele ekugqibeleni. Ingubo, ingubo, mfundisi. Amen. Oh, ndinesingqali ngale nkokheli, bazali. Amen. Ndinesingqali mna ngale nkokheli, kangangokuba ndithi it's unbelievable, andikholelwa, mama bhisophi, ngale nto yenzekileyo. Yho, bawo bhisophi. Ndiye ndingakholelwa kakhulu uba umfundisi wabhishophi gama lenkosi malibongwe. Eyi, uba ngaba sikhoma ngapha phezu sikhome ke uba sijonge sijonge komnye sijonge ingubo yenkokheli. Amen, amen, amen. Amen, amen, Inkosi yesibongwa. Amen. Iinkokheli zonke ezingaphakathi. Amen. Omama, ibandla lonke likaKrestu, egameni likaYesu mandinibulise bathandekayo. Amen. Mandibuyele indawo ke bawumengameli. Yes. Ndifuna uwabetha phale bangcwele. Amen. Ndifuna uwabetha phale. Amen. Haleluya. Yes. Ndiyayifumana le ngubo. Amen. Yeyam futhi. Amen. Ah, Nkosi yam. Yeyam le ngubo. Amen. Hey, Zisi. Haleluya. Kwenzeka ingxaki mfundisi. Indoda ithi ndinikiwe izikhiya zazo zonke izinto. Yes. Ndinikiwe igunya kuyo yonke le ndawo. Kodwa wena andikunikezwanga. Amen. Ndithanda le nkosikazi xa ifikayo ifike ibambile ingubo yakhe ithi yiyo le. Amen. Ndiphethe exhibit bazalwane. Yes. Haleluya. Nantsi yiyo le. Madoda. Uthi lo mama yenzekile into eyenzekileyo nobu bungqina yiyo le ingubo yakhe. Yini, Aw! Bishop? Uthathe wayizisa ingubo, akayishiyenga kwelaa gumbi, kodwa uyithathe wayizisa. Xa ifika uthi nantsi, nabu bungqina. Makathande soxolo, sikhangele umgca womfundisi. Yes. Sikhangele umgca womfundisi, sikhawuleze tatam. Yes. Haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. 22 kwivesi 22, siyawuyoma ke kwivesi 23. Ndiyafunda ke. Ndiyakusibeka isitshixo sendlu kaDavide esixhantini sakhe, avule kungabikho uvalayo, avale kungabikho uvulayo. Ndimbethelele abe sisikhonkwane endaweni eqinileyo, abe yitroni yozuko kwindlu kayise. Imbizo yamaZulu. Alala mntu. Ala baba. Imbizo yamaZulu baba. Ala baba. Ebalala mntu. Umbuzo wamaZulu baba. Awukhethe balala. Awukhethe balala. Balala. Awukhethe balala. Mandibulele bamfundisi, mandibulele ba nasiya. Hey, siqinile futhi. Ah, Nkosi. Haleluya. Asimfa sisondele ekuyenyuseni le ngubo. Bamnqwelo uzothetha noThixo, sijongise pha, ndifuna sijongise pha, uthethe noThixo. Silapha namhlanje, ucenga uThixo xa sisondele kwenyuseni le ngubo. Haleluya. Phinda ukhe kancinci nje. Umbuzo wamaZulu baba. Ala baba wami. Ala baba. Umbuzo wamaZulu baba. Ala baba. Ala baba. WamaZulu baba. Ala Egameni loYise, egameni loNyana, egameni loMoya oyiNgcwele. Thixo oyingcwele, silapha ngale mini yanamhlanje, ngemini Thixo ekhonjwe nguwe Thixo, xa sawuxhoma ingubo kakumkani. Thixo oyingcwele, khawusinika amandla Thixo oyingcwele owokuba siwugqibe umsebenzi wakhe, siwenze ngokuzondelela nomonde. Thixo oyingcwele, usinike ubulumko ke Thixo wethu, ze sithi naxa siqhuba le nkonzo kude kufikelele imini yakhe yokugqibela Thixo oyingcwele, sinaye Thixo oyingcwele. Siyakucela ke ngoYesu Kristu inkosi yethu, amen. UYesu kukuvuka, kukuvuka komzimba. Ndikhangelele umgca womfundisi. Lisisithathu kwivesi ye-14. Njengokuba uMoses wayiphakamisayo inyoka yentlango, umelwe kukuphakanyiswa ngokunjalo uNyana womntu. Yeah. Ndoyenza. Makasithande. Into yegama lami. Sowuthe umbhalo kuba noMoses wayenyusa. Yemadoda, into endifuna ukuyithetha, azofika amaxesha uba bazalwane amathemba aphele. Yes. Nkosi. My God. Amehlo niwajongisele phezulu. Hallelujah. Zazakhona iinyoka ezinobuhlungu bazalwane. Bekhona abantu abakholwa yinto yokubana xa betheza balimaza bayijonga kule bazalwane ikhonyiweyo esibondeni banako ukuncedakala, kodwa bekhona nabangakholwayo into yobana banako ukuncedakala. Into endifuna uyithetha namhlanje, mzi wasekhaya, akuphela mandla, akuphela mandla. Zenitshoke amehlo wenu niwajongise ngasentla. Haleluya. Amen. Kwathi kwintaba bazalwane yeKhalvari wabethelelwa khona ukuze sincedakale. Kusenzeka into eyayenzekile ngaphambili, into yokubana ode wamjonga abanako ukuncedakala uba bekungenjalo. Ngengakhangela ndoda inamehlo akhokhayi yakudibana negazi yancedakala. Madoda. Haleluya. Akuphela amandla, akuphela amathemba mzwakofako, akuphela amandla mzwasephethe. Awu Nkosi. Siwathethwa amehlo ethu siwajongiselele phezulu. Siyacenga mntakaqhungu, akumandanga, akumandanga. Xa ndizawusuka ndinikeze ubawa usini, uba usindi bathandekayo. Uke wathi umbhalo masizamane ukungena ngalo isango. Bazalwane, silimele kodwa siyazama, sizama ukungena ngalo isango. Sonakele bazalwane kodwa siyazama. Samehlo wethu sojongise kuyo inyoka yobhethu, ngayo uYesu Kristu inkosi yethu. Nantsi bathandekayo, nantsi siyenyusa.